Бу күн Тойбохой сирэ биһигини ахтылҕан быыһын арыйан эрэрдии, ардыгар үөрбүттүү, өрүһүспүттүү хойуутук үллүктүүр, ардыгар санаарҕаабыттыы, санньыардыы, сэллээн ыла кыыдаҥныыр үрүҥ хаар тохтообот уһун сэһэнинэн көрүстэ. Хайдах эрэ поэт төрөөбүт сирэ-уота хаар санаа саҥата суох итигэн чуумпутунан, бу буола турар билиҥҥи көстүүнү бартын тохтотон, өөр-дөр күүппүт, кэтэспит ахтылҕаннаах оҕотун иннигэр атаҕын суолун хаалларбыт ааспыт кэмнэрин анараа өттүлэрин бииртэн биир арыйан сиэтэн эрэринии. Оттон биһиги, эһигини кытта, кинини батыһан, ол харахха көстүбэт сэһэн ыллыгын тутуһан, урукку кэмнэр уҥуоргу өттүлэригэр оргууй аҕай үктэниэҕиҥ дуу? Оччолорго сэттэ саастаах бастакы куруппа үөрэнээччитэ Леня Попов бу манан сүүрэн-көтөн элистэнэрин саҕана Тойбохойго түөрт-биэс эрэ дьиэ баара. Олортон саамай күндүлэрэ, сүрэххэ нүөлүйэн киирэ сылаас санаанан ахтыллара, оҕо саас бүппэт күннээх сылааһын иҥэринэн хаалбыт үөрэммит оскуолата. Күндэлэс түннүгүн улаатан, кылааһыҥ бүтүннүү сандааран, ньиргийэн аххан дьиэдэтиҥ. Оскуола аҥара пансион, ол аата интернат дьиэтэ буолара. Онно куобах бэргэһэлээх, ынаа тэрбэстээх сүүрбэччэ оҕо үөрэнэрэ. Оскуола олус тымныыта, хараҥата да бэрдэ. Кыраһыын чүмэчи суох этэ. Оҕолор көмүлүөк оһоҕуотугар сыраллаары, иттэ түһээри уот иннин былдьаһар буолаллара. Арыт тымтыгы уматан, сырдатынан пансион оҕолоро уруоктарын ааҕаллара. Чүмэчи соҕуруу дойдуттан кэллэҕинэ улуу үөрүү. Кыраһыын кэлэн лаампа майдаана бу сырдыгын хараҕыҥ саатар, сүрэҕиҥ кытта сырдыырга дылы. Оскуолам эн миэхэ биэрбитиҥ үтүөнү, кэрэни толору, ньиргиэн аххан дьиэдэтиҥ, оттон билигин билбэтим, намтаабыт, кыччаабыт курдуккун, ханнаный килбиэннээх уруккум, олоххун олорон бүкпүттүү, эн тоҕо бу курдук кырыйдыҥ, кырдьаҕас аҕабын көрбүттүү, сүрэҕим долгуйда, ыарыйда. Оскуолам эйиэхэ аттыгар этээстээх улахан дьиэ баар буолбут. Кэрэҕин киниэхэ биэрбиккин, ол иһин кырдьыбыт эбиккин. Бу саҥа улахан оскуола эйигин солбуйан эн буолан, олоххун үүнэн салҕаатын, аатыра туруохтун эн аатыҥ. Оттон биһиги эһигини кытта бу оҕо саастын көрсүһүү иккиэйэх эрэ кэпсэтиитигэр мэһэйдээмиэҕиҥ дуу, салҕыы барыаҕыҥ. Киһи бу сир үрдүгэр биирдэ бэриллэр олоҕун икки төгүл олорор. Бэйэтигэр ананан быһыллыбыт кэмигэр уонна бэйэтин кэнниттэн дьоҥҥо хаалларбыт өйдөбүлүгэр. Аҕыһын сыл диэн этэргэ эрэ дөбөҥ. Киһи олоҕунан кэмнээн көрөр буоллахха, эмиэ да сүрдээх уһун, эмиэ да олус кылгас. Билигин Леонид Андреевиһы кытта бииргэ үөрэммит, тэҥҥэ оонньоон-көрүлээн улааппыт үөлээннээх дьоно үксүлэрэ суохтар. Леонид Андреевич бэйэтэ сир үрдүгэр 71 сыл олорон ааспыта. Ааспыта олоҕун бастакы эргиирин быһыллыбыт кэмэ туолан. Оттон бүгүн биһиги сэһэргэһээччилэрбит илдьэ сылдьар өйдөбүллэригэр, иһирэх кэпсээннэригэр мэник-тэнэх Леня Попов тэбэнэттээх мичээрэ, улааппыт, үгүһү билбит Леонид Попов өйдөөх харахтара, саха народнай поэта Леонид Андреевич Попов толкуйдаах көрүүтэ субу баардыы одуулаһар. Ксения Петровна Васильева поэт төрөөбүт арыылаахтан төрүттээх, 73 саастаах, сүрдээх элбэх кэпсээннээх, сайаҕас бэйэлээх үтүө киһи. Истиэҕиҥ дуу кини кэпсээнин? Леонид Андреевич былыр кырырдааны мин ийэм харайбыт кинини улаатыннарбыт. Ол иһин били кулаахтааһын саҕана биһиэхэ көһөн кэллилэр. Кыстаатылар 34 33 сылларга кэлбиттэрэ. Уонна кулаах уола диэн оскуолаттан устан ааспыттар этэ. 39 сыллаахха олорбут дьиэлэригэр биһиги онно бары кыстыы көһөн бардыбыт. Биһиги оскуолаҕа киирдибит. Ол көһөн барбыппыт дьэ Леонид уһаакка хуппут элбэх баҕайы туоҕа. Тэтэрээти. Оччоҕо биһи тэтэрээти интэриэһиргиибит. Дьэ ону били оскуола үөрэнэ сылдьан көрбүппүт хоһоон бөҕөнү суруйар эбит ээ. Ити оҕо эрдэҕиттэн суруйар эбит. Ото маамата да үөрэтэр буолуо, аҕата да үөрэппитэ буолуо. Били урукку латыынныы букваннан хуруйан дьэ хоһоон бөҕөнү хуруйан тэтэрээт бөҕө марайданан биир уһааты толору. Оо, ону биһиги өй суох, ону ааҕыахха. Кэллэххэ тугу да улахан буруйу оҥорбот оҕо. Уот. Тустар көннөрүмэн икки таҥнары муҥур быыстаатыбыт диэбит туруора диэ Онно миэхэ тахпыта таҥнары ыйаамары оо күлүү да күлүү. Уонна өмүрэххийдээн ону өмүрдэр этэ. Дьэ, өмүрдэн барар ону кытта тутуһан мэниктиир этэ. Ынахты били талыыта киирэ турдаҕына дьэ Леонид биһикки тилигирэһ хотоҥҥо киирэбит. Дьэ онон били оҕото быгардаххары дьэ дьиэҕэ тилигирэһэн киирэммит били ийэбитигэр этэбит. Онтон 34 сыллаахха ити Ньукулай Петрович ойоҕостотун илдьэ хаалла. Ол кинилэргэ олордохпутуна, дьэ ону билээннэ эдьим дьэ уол хоһулла олорор уолу киирэ. Ол тыыннаах дуо дииргит? Ону ол Мария Ивановна дьуотунан эҥин уҥуохтуурун өйдүүбүн. Уонна тугу иһииллэриттэн дьэ хаманнык да килиэп буолла уолуҥ били киллэрэн биэрэ турар. Дьиҥит, килиэбит лэппиэскэтин. Маһынан бэйэтин оҥостон көрбөтөҕүнэ, били манныгы өтүйэлии турар уус оҕонньору киһини оҥорон баран онон таккыйан оонньуур этэ, ону өмүрэххэ көрдөрө-көрдөрө ол өмүрэҕэ иирэ хаалар этэ. Маһынан уонна хапка билики өһүөхтэринэн туохтаан хапка маннык эҥин-эҥин такыҥныыр гынан эмиэ маһынан оҥорор этэ ини. Ону көрө-көрө ол өмүрэҕэ эмиэ иирэ хаалбыт. Букатын ол өмүрэҕим баар этэ. Уус толукканыгар оҕо сааспыттан умсугуйан улааппытым диэн поэт биир хоһоонугар суруйбута. Оттон кинини ол уус-уран тыл умсулҕаннаах алыбын умсаран баран күөрэппэт ураты эйгэтигэр аан маҥнай сирдээбит, сиэтэн киллэрбит киһинэн аҕата Андрей Николаевич Попов этэ. Уордаах отутус сыллар охсуулара кинини төрүт уус баай төрүттээх киһини тумнан туораан ааспатахтара. Кулуба уола буоларын буруйугар кулаак оҥоруллан куолаһа быһыллыбыта, үлэтиттэн уһуллубута. Күн-дьыл барыны аһарар, умуннарар түргэн көтөр көтүүтэ тугу барытын туора сотор. Ол эрэн бүгүн сэрии үлэ ветерана Тойбохой кырдьаҕас олохтооҕо Трофим Николаевич Жирков кэпсээнин истэ олорон, айылҕа ийэҕэ өссө төгүл махтана саныыгын. Үтүөнү, кэрэни өйгө-сүрэххэ иҥэрэн илдьэ хаалар өйдөбүл диэни икки атахха биэрбитин иһин. Учууталынан Леонид Андреевич аҕата Андрей Николаевич Попов диэн киһи баар этэ. Туох да үрдээх үчүгэй майгылаах, культурнай, таҥна-хапта сылдьара, туттара-хаптара итиэннэ оҕолору кытта, улахан да дьоннору кытта сыһыаннаһара туох да үрдээх элэккэй, үчүгэй учуутал этэ. Андрей Николаевич Попов хаһан даҕаны оҕолорго кыыһырбат, биирдэ даҕаны мөхпөт. Кини буойдаҕына оҕолор бары истэр этибит, итиэннэ оччотооҕу омун иктээбэт даҕаны. Оҕону накаастаабат этэ, муннукка туруорбат, кырыылаах маска туруорбат этэ хаһан даҕаны. Орго учууталлар инньэ гыналларын биһиги оһойдон куттанаан үрбүт. Андрей Николаевич учуутал быһыытынан оҕону биллэрэн төннөр этэ. Оргууй аҕай сэмээр иккиһин үөрэтэн, маннык гыннахха маннык буолар диэн ордук хадааччыны эҥин уонна доскаҕа оҥорон миэлинэн быһааран биэрэн биэрэр этэ. Ону биһиги үрдээхтик ылынар этибит уонна үөрэхпитигэр үчүгэй этибит. Бу иинэр-сүтэр, үүнэр-сайдар иккиҥирдээх олох улуу туонатыгар туох барыта төрүттээх, төрүт силиһиттэн тутулуктаах. Андрей Николаевич улахан уола Леонид Андреевич убайа Илья Андреевич аҕатын туйаҕын хатаран учуутал идэтин ылбыта, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна буолбута. Кини кыыһа эмиэ Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна Изабелла Ильинична Попова билигин Сунтаарга олорор. Кинини кытта эмиэ сэһэргэһэн ааһыаҕым. Мин быйыл республика буолбут Гурьевскай ааҕыыларга кыттаммын дакылаат оҥорбутум. «Учительская династия» диэн Поповых диэн темаҕа. Онно бу Поповтар өбүгэлэрин, дьонун-сэргэтин, аймахтарын туһунан элбэҕи аахпытым. Уонна урут бэчээттэнэ ханна да бэчээттэнэ илик уонна уһулла да илик бу өбүгэлэрин Поповтар өбүгэлэрин туһунан. Онно бастаан родословная Поповых диэн бу манна өбүгэлэр тустарынан карта оҥорбутум. Бу манна урукку ча тохсус үйэттэн ыла аҕалыаҕым. Бу манна Хаамай Ылдьаа Попов диэн баар эбит. Ол буоллаан икки оҕону төрөппүт Алексей Попов диэни уонна Мойбордоох Мотуруна диэн. Ону ити хахаларга номоххо суһалдьыйа толбонноох диэн ааттыыллар. Онтон кини бэйэтэ ол кыыс өлөн хаалбыт уонна дьэ Попов дьэ биһиги уруокпутун Поповтар уруоктарын уруоктарын салҕаабыт. Манна мин бастатан туран Алексей Ильич Попов диэн биһиги хос-хос эһэбитигэр тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Бу хаартыскаҕа көрөҕүт буоларар. Кини 1887 сыллаахха түспүт хаартыскатын көрөҕүт. Бу манна кини Үрдээх мин аҕам уонна эһэм ахтыыларыгар этэн аһарбыттар этэ үрдээх кытаанах майгылаах уонна наһаа үлэһит уонна утубээтин хахатын норуотугар дьонугар элбэх үтүөнү оҥорбут киһи буолуохтаах. Ол иһин даҕаны биһиги аҕабыт этэр этэ кини ыраахтааҕыттан мэдээллээх диэн. Кини уола Николай Алексеевич Попов бу хаартыскаҕа көрөрбүт курдук манна бэйэтин семьятын кытта олорор. Манна кэргэнэ Өксүүнньэ Уаровна диэн сүрдээх наһаа көнө майгылаах эмээхсин диэн ааттыыллар. Николай Алексеевич Попов бу Хочоҕой диэн бу аҕата кулубалаабыта. Ол кэнниттэн икки кини эмиэ кулубалаабыта. Бу бүтэһик кулубатынан буолар этэ. Бу кини кэнниттэн биир Ипатий Попов диэн кулубалаабыта. Онтон бу кинини 1921 сыллаахха ото дьэ туох да сокуона, ыйытыга суох ытан өлөрбүттэрэ. Бу биһиги эһэбит туһунан ахтыылары мин ити докуменнартан иҥин көрөммүн элбэҕи аахтым. Кини 1902 сыллаахха Тойбохойго народнай оскуоланы туттарбыт эбит. Уонна бастаан оскуола уһуоҕар кимбээтин дьиэтигэр оҕолору үөрэппит эбит. Онон инньэ гынан бу үрдээх эмиэ инники кэскил инники кэскили саныыр хата ыччатын туһугар элбэхтик кыһаллыбыт киһинэн буолар дии саныыбын. Кини бэйэтэ соҕотох уоллаах бу бу турар Андрей Николаевич Попов диэн. Леонид Андреевич Попов аҕата уонна мин аҕам аҕам икки уоллаах мин аҕам аҕата. Кини бэйэтин соҕотох уолун таһынан өссө бу иитийэх оҕолордоох этэ. Игнатий Попов диэн кини Иркутскайга дьэн ыытан үөрэттэрбитэ. Бэйэтин уолун буола Дьокуускайга реальнай училищены бүтэттэрбитэ, ону учуутал учуутал идэтигэр үөрэттэрбитэ. Ити суруйалларынан ити Манчаарынын оҕордо ити Бэт Маарыйаттан Леонид Андреевич төрүттээх диэн ити Далбарах хотуҥҥа суруйаллар. Ону эн кыратык сырдата түспэккин дуу? Бу Леонид Андреевич уонна Илья Андреевич мин аҕам ийэлэрэ буолара. Кини Бэт Маарыйа төрүттээхпит диэн биһиги паапабыт уон мэлдьи кэпсиир этэ. Уонна бу республикаҕа элбэхтик биллэр дьоннор эбиттэр, бииргэ төрөөбүттэр. Бу биһиги эһэбит Андрей Николаевич Якутскайга учуутал семинариятыгар үөрэнэ сылдьан бу Мария Ивановна кытта билсибит буолуохтаах. 17 саастаахпар кэргэн тахсыбытым диир этэ, биһиги эбэбит миэхэ кэпсиир этэ. Уонна бу ыраах дойдуга инньэ Мэҥэ Хаҥаластан биһи эһэбитигэр сүктэн кэлэн Уһун Күөлгэ өр сылларга кэлэн олорбуттара. Оттон бүгүн Леонид Попов аан маҥнай аан дойдуну арыйан кэлэригэр сылаас түһэҕэр түһэрэн ылбыт төрөөбүт Харба алааһыгар ахтылҕан хаара күнү быһа түһэр. Булуҥ суоҕа бу сир үрдүгэр хаар курдук ууллугаһы, устугаһы. Сыл-хонук сүүрэн ааһар сүтэр күннэригэр төһөлөөх элбэх хаар балааска түспүтэ буолуой, төһөлөөх элбэҕи хаар санаа уһун түүннэргэ кэпсээбитэ буолуой? Ол онтон ордон хаалбыт аҕыйах кыырпахтары сэһэн кэпсэл буолбут кылгас түгэннэри Арыылаах нэһилиэгин төрүт олохтооҕо кырдьаҕас учуутал Николай Петрович Васильев кэпсээниттэн истиэҕиҥ дуу? Бу Леонид Андреевич Попов төрөппүттэрин уонна эһэтин өтөхтөрүгэр кэлэн турабыт. Бу өтөх манан ырааҕынан бу эргийэн бүтүннүү олбуорунан төгүрүтүллүбүт эбит. Онно биэс алта хостоох дьиэ турбут уонна икки айахтаах икки баһаа турбут, ампаар. Уонна хотонноро от, уонна икки эргэ, отойон эргэ уонна бу дьоннор хоноһолор эргэлэрэ эрэ ордон хааттар. Дьиэтин буоллаҕына оскуола оскуола гыммыттар көһөрөн илдьэ. Ол оскуола хойукка дылы оскуола турбута, онтон кэлин эргэрбитигэр даҕа оскуола тутулларыгар интернат дьиэтэ буолан турбута. Уонна билигин көтүллэн уох буолан турар. Хаамай ордубут тутуу ол былыргы эһэлэрин сылгы хаата турар, онтон бара уһуллан турар. Манна Николай Алексеевич бэйэтэ олорбут, онтон ол Өндүрэй Николаевичтаах олорбуттар. Леонид Попов өтөххө төрөөбүт. Манна онтон мантан бары ыалдьыттар кэлэн ааһан иһэн хоноллор эбит. Хомунан кырыһы уола кэлэн ааһар. Бу куннараттан кэлэн бу кэлэн ааһар Тайбоҕойго. Ол ааһан иһэннэр уонна уоссайынан даҕаны манна тахан кэлэр-барар дьоннор хонор эбиттэр. Ол курдук учуонайдар, этнографтар Сэһэн Баба, Хабырыыл Ксенофонтов уонна Кулаковскай бу дьиэҕэ сылдьан ааспыттара үһү диэн кэпсээн баар. Кинилэр уоссайынан ыалдьытымсахтар уонна уонна итиннэ аһылыктарыгар Прокопий Егорович Мартыновы мэктиэлээн илдьэ олорбуттар. Ол олордохторуна таххан итиннэ аһылыкка өлөрөн тураллар. Манна хойут ол дьиэлэрэ бэйэлэрэ куоластара быстыар дылы олорбуттара. Ол кэнниттэн оскуолаҕа көспүтүгэр манна кыра дьиэ баар этэ. Ол дьиэҕэ буоллаҕына кинилэргэ иитиллибит уоллара Боппуок Трофим диэн уонна кини эмээххинэ хойукка дылы олорбуттара. Сэрии биэһэн сылларга дылы олорбуттара. Манна кинилэр ыалдьытымсахтар, онтон мантан бары кэлэн кэлэллэр диэн этэттибит. Ол курдук манна туох Дьокуускайтан биир улахан ойун кэлэн кыырбыта үһү. Ол кыырбытыгар манна дьон элбэх дьон мунньустубуттар. Уонна ол ойун гипнозтаах ойун буоларын бары хааллыбыттар, дьулайбыттар үһү диэн кэпсииллэр этэ. Уопсайынан сылдьыбыт ыалдьыт хонор хоноһо ну барытын аһатан-сиэтэн таһаараллар. Манна Андрей Николаевич учуутал да быһыытынан уонна киһи да быһыытынан аһара убаастыыллар, ытыктыыллар эбит. Ол курдук манна күүлэй тэрийэр тэрийэр эбит өрөбүлүүссүйэ иннинэ. Ол күүлэйигэр буоллаҕына аҕатын күүлэйэ атын бу алааска буолар эбит. Онно буоллаҕына кини киһи үксэ кэлэрэ үһү. Ол курдук кини элбэхтик аһатан-сиэтэн уонна кэһиилээн, үгэһэрдээн ыытара, ыытар этэ диэн ол урукку кырдьаҕастар кэпсиир буолаллара. Итиэннэ кэлин даҕаны. Андрей Николаевич уонна Мария Ивановна киһиэхэ сыһыаннара олус үчүгэйин биир бэлиэтинэн кинилэр бу дойду киһитэ арастыраатаҕа хаайыыга түбэһэн баран сэрии сылларыгар хаайыыга дэлби ыалдьан түбүркүлүөстээн уҥуох тирии буолан баран хаайыыттан таххан баран ханна даҕаны тохтуур сирэ суох буолан сылдьарын буланнар бэйэлэрин дьиэлэрин муннугар дьиэлэригэр онно олохтоон олордубуттара. Ол киһи төрөөбүт буорун кинилэр көмөлөрүнэн айын маҥнайгы борохуотунан кэлэн булбута уонна олус махтанар этэ. Оннук дьоҥҥо сыһыаннара амарах, үчүгэй сыһыаннаахтара. Леонид Попов эмиэ ол кинилэр курдук эмиэ киһиэхэ сыһыана олус үчүгэй этэ. Ким да буоллар онно көмөлөһө эбэтэр туох сүбэ-ама буоларын көрөөтүбүт. Николай Алексеевич Боппуоп чочуобуната кини уола Ньомохтуйаттан тиэйэн таһааран туруорбут Андрей Николаевич манна буоллаҕына 21 сыллаахха чыкаалар Сунтаарга киллэрэн өлөрбүттэрин кэннэ биир сыл буоттун кэннэ 1921 кыһыллаахха таһааттарбыт таһааттаран сиэри-туому тутуһан туран бу көммүт онто бу турар. Баараҕай баай хара тыаттан баара эрэ Оо, өлбөт аатым Улуу республикалаах уутуттан омуктун мин дуу Өлтөх киһи санаан Хамсыыр сир буоруттан миэх диэн кыра дуона оччоҕо оннук Леонид Попов ханнык баҕарар киһини киһиэхэ сыһыана олус бэрт этэ. Ол курдук холобурга ылан этэр буоллахха, холобур мин быстаран хаччыта суох буоллахпына хаччы биэрэллэрэ. Итиннэ киниэхэ эдэр суруйааччылар кэлэ сылдьаллара. Ол олорго эмиэ көмө оҥороро. Ол курдук Буһунтааттан төрүттээх Иван Алексеев, Иван Нуолур, Иннокентий Семенов, онтон да атыттар кэлэн сүбэ-ама ылаллара. Онно кини үөрэ-көтө быһаарара, быһааран сүбэлээн-амалаан ыыталыыра. Кини холобур миэхэ тус үөрэнэрбэр көмөтө улахан этэ. Ол курдук кини мин хаччыта суохпун билэн, истипиэндийэнэн эрэ сылдьарбын билэн, маҥнайгы сылбар хотугу паёгы эбэтэр хотугу оҕолор ылар паёктарын ылан биэрбитэ, кэпсэтэн. Ол паёгынан туһанаммын күҥҥэ биирдэ аһыырым уонна ол сыл устата туһаммытым. Ону икки сылын бу билэннэр бу соҕурууҥҥу оройуон эбиккин оройуон эбиттэннэр устубуттара. Онтон ол устубуттарын кэннэ миэхэ били таҥнарбар Онно хаччыны арый дэлэйдик туттарбар диэн Евгений Сыварс первоклассница диэн кинигэтин тылбаастыырбар эппитэ, сүбэлээбитэ. Ону мин ааҕан көрөн баран кырдьык тылбаастаабытым. Ол тылбаастаабытым тылбааспын буолла кини эрэдээксийэлээбитэ. Онно ол кинигэ гонорара ботучча этэ ол аҕаны. Ол аата боччотооҕу хаччыннан 3 500 мэһээги ылбытым. Ол устудьуон киһиэхэ дьэ улахан хачча этэ. Ол хаччыннан мин кырдьык туруору таҥныбытым. Костюм ылыммытым, оруочука, хаппыкы, бачыыҥка курдуктары ылан кыаҕырбытым. Онон кини киһи кыһалҕатын таба көрөн, ону быһа таайан бу маннык быстара сылдьара буолуо диэн диэн улахан көмөнү итинник оҥортуура. Ол миэхэ эрэ буолбата буолуо, атын да дьоҥҥо оннук оҥорор буолуохтаах. Леонид Андреевич убайым иккитэ кэргэннэнэ сылдьыбыта. Бу кэргэннэрин мин бэйэм олох билэттиибин уонна кинилэргэ сылдьыталыыр этим. Бастакы кэргэнэ Анфиса Ивановна Томская Попова. Кини кэпсииллэр этэ 19 саастаахтарыгар кэргэн тахсыбыт, кэргэннэспиттэр. Уонна наһаа бастакы тапталлара киниттэн түөрт оҕоломмута. Анфиса Ивановна билигин Дьокуускай куоракка олорор. Бу наһаа диэн кыраһыабай, мин көрдөхпүнэ наһаа үчүгэй майгылаах, интеллигентнэй этэ, дьахтар этэ уонна биһиэхэ наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ. Киниэхэ анаан Леонид Андреевич бу бэйэтин бастакы тапталларын тапталыгар ырыа буолбут хоһоонун анаабыта «Илиибэр эн илииҥ баар курдук, илиибэр эн илииҥ баар курдук сүрэхпэр Кэнники иккис кэргэнэ мин эмиэ билэр Попова Лариса Егоровна диэн бу Сунтаартан төрүттээх. Кини лесной школаҕа олорор эрдэхпитинэ биһиги дьиэбит таһыгар ыал ыаллыы олорбуппут. Эмиэ бу наһаа кырасыабай, мин көрдөхпүнэ бааһынайдыҥы, көнө уҥуохтаах уонна үөрэхтээх интеллигентнэй дьахтар этэ. Кини Леонид Андреевич кэнниттэн сотору соҕус буолан өлбүтэ. Киниэхэ анаан эмиэ хоһоону суруйбутун мин өйдүүбүн Лариса Егоровнаҕа. Илиибин уунабын эйиэхэ, ыраах да ыраах баар киһиэхэ, илиибин салгыҥҥа уунабын эйигин абылыа мин абым. Үрүҥ түү былааккын бүрүнэн эн киириэҥ билигин Бүлүүгэ. Бу ырыаны билигин сценаҕа Егоровтар ыллыыллар. Уонна бу Бүлүүгэ диэн чахчы Бүлүүгэ олоро сылдьыбыт Лариса Егоровна иккис кини иккис кэргэнэ буолуохтаах. Онно бара сылдьарын мин өйдүүбүн. Уонна онтон баран кинини учууталлыыртаҕына Лариса Егоровна учууталлыыртаҕына баран кэргэн ылар кэлбитэ. Утуйар уум көппүт түүнүгэр оройум итийэр, ньиргийэр. Оннооҕор халлааҥҥа сулустар, утуйбат эбиттэр отойун. Омнуолуо дуулуур курдуктар ороммун, остуолбун, ыскааппын. Утуйар уум көппүт түүнүгэр олуурдаах санаалар элбииллэр. Туох күүтэр миигин иннибэр? Тугу хааллардым кэннибэр? Оҕочоос сылдьан саныырым олоҕум барыта табыллыа диэн, олох олорор чэпчэки диэн. Умнарым олоҕу сыаналыыры. Олоҕу эргээн киһиргии санныттан таптайар буолар. Олоҕу сэниирдии мэниктии улдьаарыан ыллыырым. Олоҕум олоҕун биллэрдэ. Эмискэ сэрэйгэ оҕуста. Сүрэхпэр силлиэни киллэрдэ, ууга-уокка миигин укта. Оо, олох, ол эрэн, тостуом суоҕа, охтуом суоҕа, эрэн. Эн биһэйэннэн кэпсэтиэхпит, мөккүһүөхпүт, иллэһиэхпит. Утуйар уум көппүт түүнүгэр, былыт халыйар мин үрдүбэр. Сүрэхпэр.